Construire une jeunesse marocaine rayonnante et pleine d'espoir, et une société responsable et ancrée dans l'ouverture et le respect de soi et de l'autre. C'est l'ambition première du projet d'appui à la promotion de la tolérance, du civisme et de la citoyenneté en milieu scolaire et à la prévention des comportements à risque. Lancé en mars 2018 par le ministère de l'Éducation nationale, de la formation professionnelle, de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique, en partenariat avec le Programme des Nations Unies pour le développement au Maroc et la Rabita Mohammedia des Ulama, le projet a pour objectif de formuler des réponses multidimensionnelles, crédibles et structurées au discours radical et à toutes les formes de violence et de discrimination, en prônant la tolérance et le vivre ensemble, et à promouvoir le civisme et la citoyenneté chez les jeunes générations. Pour cela, il s'appuie et s'intègre dans les activités de la vie scolaire des établissements du cycle secondaire de l'éducation nationale du Royaume. كنحاولوا من خلال المسرح أننا نأديو الرسالة ونصوروها بشكل فني ممتع، في بعض الأحيان مسلي، ولكن كيبقى الغاية عندنا هي القضايا الكبرى ديال الوطن اللي خصنا أننا نتجاوزوها سواء بالمسرح ولا بالفكر ولا بالمحاضرات إلى غير ذلك. وطبعا بقى المسرح بالنسبة لي أنا هو الوسيلة الأقرب بالنسبة للمراهقين هنا، أن احنا نمرر لهم هاد الجملة ديال الرسائل اللي أهمها مغرب متعلم أمل في غد أفضل. بالنسبه لي ما كانش كيحسب لي شي نهار غتكون عندي جرأه انني نمثل في واحد ال court métrage ولا انني نقتبس واحد الدور امام التلاميذ اللي كيقراو معايا. درنا واحد المجموعه ديال les bandes dessinées باش نطرقوا واحد المواضيع بحال تعاطي المخدرات، الغش. درنا ال court métrage اللي كنت انا عضو فيه على التمييز العنصري اللي كيوقع في المدارس ديال التلاميذ اللي كيجيو من جهات اخرى وكينتقلوا بسبب الوظيفه الوالدين ديالهم من مدينه اخرى والمشاكل اللي كيعانيو منها. ودرنا مجموعه ديال les débats، اهمهم واحد débat على le harcèlement اللي اقتبسنا فيه ادوار اخصائي ديال اللي عندهم تجارب. فهذه واحد المساله اللي هي مهمه بزاف وبها غنقدروا نعالجوا بزاف ديال المشاكل اللي كتعاني منها المدرسه ديالنا. Éveiller, construire et solidifier le civisme et la citoyenneté des jeunes à travers des ateliers, favoriser l'échange et le débat et l'implication dans la vie sociale, développer l'esprit critique face à l'information et aux médias, et aussi déconstruire tout discours radical et tous les propos et attitudes de haine ou de violence. Tels sont les multiples enjeux du projet, avec pour objectif ultime l'édification d'une société citoyenne et responsable et des citoyens aux mœurs et aux pratiques respectueuses de la vie et du vivre ensemble. أول حاجة باش تكون مزيان خصك تكون كتسامح. القيمة التفاؤل يمكن تطيح عليك أي مشكلة ولكن كتبقى ديك القيمة ديال التفاؤل. قبول الاختلاف أنك كتبغي الشخص كما هو. حنا في هذه الحياة خاصنا نكونوا كاملين بينا متعايشين مع بعضنا. إذا كنا كنتحاوروا غنعيشوا مع بعضنا مزيان وفي سلام. القيمة اللي خديت أنايا القيمة ديال المحبة، شجرة نادي التسامح والمواطنة اللي كتعني بأننا نحبوا بعضياتنا كاملين بينا، نحبوا يكون أستاذ، تلميذ، أم، أخت، صديق، أي حاجة، وجارو، أستاذ وتلميذ ومدير والتلاميذ ديالو كاملين في المؤسسة كاملة. هذا هو الحق. بعد فرز الأصوات واتفاق منسق الأندية والحراسة العامة وإدارة المؤسسة تم الاتفاق على منح شهادة التلميذة المواطنة للتلميذة وصال المحضي. وقع تغيير كبير كما كنشوف بان التلاميذ يعني ما بقاوش مهتمين غير بالدراسه، يعني الدراسه اولا والانشطه الموازيه بدل الانشطه الصفيه. كنشوف بان التلاميذ ولاو نشيطين اكثر، يعني الاغلبيه ديال التلاميذ ولاو الوقت الفراغ ديالهم ما كيمشيوش للشارع، ما كيمشيوش يعني الاشياء اللي هي سلبيه بل بدلوها بالاشياء اللي هي ايجابيه. De multiples axes de changement et pour cela, les différents partenaires se sont tout d'abord attelés à créer une plateforme, une sorte de comité des sages qui s'est tout particulièrement penché sur les valeurs et actions à mener avant de mettre en place un réseau de coordinateurs de vie scolaire qui allait élaborer des plans d'action avec l'appui des directeurs d'établissement et du corps pédagogique et produire ainsi une mallette qui sera prête dès cette année. ونبذ كل أشكال العنف والكراهية والتطرف. نعم. Pour la phase pilote du projet et après une formation, ces coordinateurs de vie scolaire se sont donc déployés dans les 200 établissements sélectionnés. Mais ce sont les jeunes qui créent eux-mêmes les activités du club sur la base du concept de self-entertainment. Le coordinateur de vie scolaire encadre, accompagne, évalue les réalisations et effectue un travail de veille et de promotion des valeurs de tolérance, du civisme et de la citoyenneté. مؤسسة فيها 1500 تلميذ. لاول عام كنشوفوا ما تنعقدش حتى شي مرة المجلس التاديبي، وهذه شي حاجة شي سابقه في المؤسسه. اذا فين كتقبل داك التلميذ وكتجيبو للقاعه الانصات وكتشد عليه وتهضر معاه بشوية وتعطي واحد الجملة مكتوبة تما يا اخي ينقص الصوت، راه كيرجع التلميذ. يعني فرق كبير ما بين التلميذ خارج قاعة الانصات وداخل قاعة الانصات، وهذا ادى الى احتواء ظاهره العنف بالخصوص بواحد الشكل كبير في المؤسسه. Le ministère de l'Éducation nationale, de la formation professionnelle, de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique est l'acteur clé de ce projet. Et c'est grâce à ces établissements et ces structures, telles que la vie scolaire, que celui-ci a pu se déployer conformément à sa stratégie 2015-2030 et tout particulièrement à l'un de ses leviers, le levier 18, qui recommande à l'école d'œuvrer pour l'édification d'une société citoyenne, démocratique et égalitaire. Le projet d'appui à la promotion de la tolérance, du civisme et de la citoyenneté en milieu scolaire et à la prévention des comportements à risque s'est également appuyé sur la Rabita Mohammedia des Ulama et plus précisément sur son expertise, son approche scientifique et son expérience en matière de déconstruction du discours radical, de prévention des comportements à risque et de promotion de la tolérance. Un système de veille est opérationnel afin d'ajuster le dispositif de façon continue. Il permet de documenter les rencontres et les ateliers et de mettre en avant les bonnes pratiques. Et c'est l'une des missions assurées par le PNUD, un partenaire qui met à disposition son expertise en matière de prévention contre l'extrémisme, son réseau à l'échelle régionale et mondiale et ses outils en matière d'assurance qualité, suivi et évaluation. Le projet pourrait bénéficier à son terme à quelque 2,4 millions d'élèves au Maroc et leur permettre, ainsi qu'à leurs familles, aux enseignants et autres acteurs des 3000 établissements scolaires du secondaire, de construire et de tisser des liens sociaux authentiques et forts au service d'un renforcement de la cohésion sociale, du civisme et de la citoyenneté. موطني.